Ciao, bel chi te das aint in chit. Oz sun zont nervosa, perché chi me leg schi fich da mussar il meis animal da plisch. Ma Noel, che so bain betg esser, sun schi franca chi va mez el co. Ju me, i sa era co. Ma i cat betg el. Ed i va er in temp da tschercher che so bain. Tant sentimaints in schi curt temp che non ste che ier, che bunamain strange. Sentiments ein pigns habitonts che viven en nus. Els vegnan avant sco ei para plai ad els. Tut ella veta procura per sentiments. Sche ti leges in codisch, miras in film, sentupadas che fan plascher, mo è sopras cun ina rosna. Ei dat bials sentiments, sco per exempel plascher, luschezia ni sesentir protegius. Mal, tema e greta s'audan tals sentiments ch'ins less più bugen buc ver. Sentiments san ins buc cumprar ni encurir. Els ein semplamein. A tgi che ha negins sentiments, ha ualti segir buc reals. Sentiments san esser cumplicai. Mintgaton san ins sesentir bein e tuttina mal el medem mument. Entgins zoppan lur sentiments perquei ch'els han tema e vulan buc mussar tgei ch'els sentan. En nus hai sentiments che lessan rumper ora. Per exempel esser vietis ni aggressivs. Mintgaton rumpan quels ora e lu sei da controllar els, per ch'els fetschien buc tgei ch'els lessen cun ins. Tier entginas persunas san ins perfin leger direct ord la fatscha els sentiments. E pli segir che nus sesentin enturn ina persuna, a meglier che nus savein mussar nos sentiments. Paia esser sco nus sesentin propi. Boah, i van che deia be che toi mis animal da plesch. Plan ez teir ensemen in mis vainter, i va adegna pi chod ed in mis cor. E crei che cal batta era adegna pi spert. Je, i crei, uossa sun avilada. Da meis sentimaints ins sainta eir cugl entir corp. Sentiments vegnan dal cor. Tratgan biars. En verdad neschen els cheu enamiez nies tschurvi. In bien fried, in tun, bials plaids, tochen ina part del tschurvi. A quella lavura si quella informaziun a dat vinavon quella ad in'autra part del tschurvi, che lai sentir nus. Tut tenor tgei sort sentiment fa il tschurvi che nies tgierp reagescha. Sin carezia, mo è sin tema, fa el in battacor. Sentiments ein è colligiai fetg cun nossa memoria. Nus colligiain muments cun ils sentiments che nus vevan exact lu. Per exempel la viseta tier la tatta ed il tat cun bien da magliar alla spassegiada da ferdaias. Sentiments ein poi ina sort cocktail mischedau cun memorias ed emoziuns. Ah, ma tuttegna. Ussa vai insatge tot oter legher chi'm vegn andamaint. La nova seria cul nom Mes sentiments. Boda si Fadrina! Oh, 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 speronza va quei bein. Puh, spereria! Schon da nar betg che per sentimaints chi uscheia in filmin fan con me. Fascinant è dentant er scu ch'ina tala figura scu Fadrina nescha insomma e quei vurdains nossen ensemen pass per pass. Per far in tal filmin dovri surtut enzatgi. Bleras e legras ideas. Quellas cattan Johnny ed Andy adegna sch'els tschaintan ensemen. Però in pitschen agid honi. Quei codisch da maletgs cun pintgas cuortas gnanc historias, plitost scenas. Ed oz havein nus fatg ina historia oder quellas differentas scenas. E quellas scenas havein nus lu descret en fuorma da text, havein fatg yeah, schön document plein bustabs, construcziuns che vesa buca aschi lässig, aber quei ei la basa del filmin per luvrar suenter. Per la proxima part, il schinumno storyboard, vign Robin, igl animatour vetiers. Ed ensemen stebgian igl e creeschan igl novas figuras. Sco per exempel tier quei Varibot, Zacu ha quei semplamein num Varibot, nus inventein quei num, aber quei Varibot sto esser vegni veta, quest sto ins veser co quel. Cheu ei in varibot. Allura vein nus oz inventau, fatg ina skizza, per exempel dad ina rucla. E sch'ins smacca sin quella rucla, fa puff, e pi semida quei varibot en in'autra figura. In pinguin! Anavant til terz pass. Noua chi Andi stiaffescha il schinumno background per las figuras. Nus vein cheu la onda, ina figura che Andi ha dissegnau, inventau, ed ella vegn grad da diesch en ed ins vesa bi sco ella ha transformau quei en in bi maletg da colur. Ed ussa egl ambient ves'ins aunc dalla stanza nua ch'ella vegn grad en, ch'ins vesa co cun in maletg e cun ina garderoba, dapertut in tec detagls, in paket cun cun zuchers ni cun gummibärlis. I nu es lura mia gnanca anniversari. Sì, mi angel, do ün pücha d'onda. Ussa chi vain las figuras ed igl ambiaint nua chi ellas èn, stuainsa dar veta a quellas figuras. Damai vurdar chi ellas son sa muantar. Quei fa il Robin. Ed ussa cheu per exempel ves'ins il Robin animescha ussa quellas tut quellas figuras. Ussa per exempel il plisch ves'ins che vegn viaden, la mimica dad el, nus savein, ella ei gia in emoji e transportescha tut quellas emoziuns, also da gri, bargir, ri, tut, tut quels emojis ch'ins ha el handy, tut quellas mimicas sa el era far. Also el ri, el bragia, el siua, el ei inamuraus, i plaid che ad el ni ch'el dat tema, e tut quei vein nus visualisau cheu. Oh. Upsi. Fadrina mira, ha dat ina nova staffla dils amitgs da Valdrun. Ed ussa? La musica. Quella componescha Pit. El varda per gliez il filmin e tot tenor scu chi Fadrina ni las otras figuras sa saintan gist en quel moment, fol la melodia. Scu co, sot l'ava. In quei davos pass vegn la musica vitier che dat aunc inagada in detg stausch emozional che sveglia suenter emoziuns, also là che vegn in tec tensiv, là eins lu dapli tensiun. Quei quasi, i vegn susteniu els elements ni las scenas musicalmein. Damai ina detga luvrada, ha? Digl emprem bustab enfin ch'il filmin è di tuttafatg a fin. Mega ditg sut l'aua. Ma ussa veu propi avunda. Co sas insomma cura che ti has uonda? Ah, schi mes vainter se tira ensemmel, jau entscheiva a laguttar vit. Pi pli se jau dumbrar sin 20. So, ed ussa lein vurdar in toc dalla nova seria. Jau sun schon ina sco in pest en l'aua. Ti es mo ina sc'in pèsch ell'aua, mobein è ina cara da gnocargna. Ti has raschun, Plisch. Carsinar è anc bler pli bi che sfunsar. E l'entira episoda che tez giò ossa sen la nossa pagina d'internet rtr.ch/umfants. E là catez era anche ina otra coola acziun d'advent, per lezza leva eba in mis animal da plisch. Con bi da semetter en dus in viadi, segli en aventuras, dai ina strocla a sedurmentar. Tiu animal da plesch adina cheu per tei. Mo co fussi cun ina cumpogna, in cumpogn da plesch exact tenor tiu gust? Quei ei pusseivel cull'acziun d'advent dad RTR. Malegia tiu animal da plesch exact sco ti lesses a termetta nus tocca ils 11 de december. Da tut las propostas tila RTR la sort a lai svegliar en veta diesch malets tier animals da plesch. Sche allora dai, va per tias calocs e malegia il tis animal da plesch. Tocca chi te dovras, cattas te co. Bler cletg. I crei chi mis animal da plesch, quel ei a perder. I sa ben ch'el è. Ma sas che? I va schon malegia in. Co, levas vus ecr? Ed i maleg schon scu chi vignu. Veist? Ha? Veist? Schon anc bel, vetg? I maleg schon scu chi che vignur la fin finala. Via! Co endretg animal! Oh, che è già un bler miglier! Oh, i maleg! legher. Tant per oz, enfin la proxima e ciao ensemen. Das dir ein Five Five. Ja, super, das ist ja stupend.